Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы эфирӧ позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян дорӧ локтіс Ольга Владимировна Рогожникова, Куратов нима гуманитарно-педагогическӧй колледжын национально-культурнӧй шӧринын велӧдысь. Зэв кузь нимыс. Видза оланныд, Ольга Владимировна. Видза оланныд. Ольга Владимировна, тіян тайӧ пекничаӧ лоӧ колледжаныд зэв ыджыд гаж. «Пера-багатыр» вермасьӧм. Вай казьтыштам, мый сяма тайӧ вермасьӧм, кор тайӧ чужис вермасьӧмыс и мый могысь тайӧ котыртӧма, став тайӧ гажыс лоӧ. «Пера-багатыр» конкурссӧ первойысь нуӧдім 2007-ӧд воын, важӧн нин. Сыӧдз нуӧдлім куш нывъяслы конкурсъяс, и вот окота лоис видлыны зонъяслы нуӧдны. Сюрисны сэки зонъяс сідзжӧ, весиг эз сӧмын миян колледжысь, а карын велӧдчанінъясысь. И вермасисны сы могысь, мед петкӧдлыны не сӧмын ассьыныс вермӧмъяссӧ, силаяссӧ, кыдзи обычно зонъяс вермасьӧны кутшӧмкӧ спортивнӧй конкурсъясын. Но мед петкӧдлісны ассьыныс кутшӧмкӧ творчество, история тӧдӧм, фольклор тӧдӧм, кутшӧмкӧ кужанлун, вӧчасьны кужанлун, вӧралан быдсяма сэтшӧм традицияяс тӧдӧм, кодъяс вот водзын коллісны мужичӧйяслы коми сиктъясын, шуам, олӧмас. И вот сы вӧсна тайӧ конкурсыс петіс, шуам, артмис. Но сійӧ сэки эг на думыштӧй, мый сійӧ лоас миян традиционнӧй. Сы бӧрын нуӧдлім уна на быдсяма сикас конкурсъяс и фестивальяс, и игрушкаяс йылысь, и ворсӧмъяс йылысь, мукӧд пӧлӧсӧс. И вот «Пера-багатырсӧ» мӧдысьсӧ нуӧдім сӧмын ӧкмыс во мысти, 16-ӧд воын. Сэсся сы бӧрын 18-ӧдын, 21-ӧдын, и вот таво бара босьтчим тайӧ уджас. Таво артмӧ кымынӧдысь нин? Таво артмӧ вот квайтӧдысь, сы вӧсна мый 16-ӧд воын нуӧдім аж кыкысь. Быттьӧкӧ колледжын асланым конкурс вӧлі, а сэсся вӧлі республиканскӧй уровеня конкурс. Таво сідзжӧ миян республиканскӧй конкурс, сы вӧсна мый пырӧдчӧны учебнӧй заведениеясысь, оз сӧмын Сыктывкарысь, весиг участникыс локтӧ Ухтаса университетысь. А кыдзи артмӧ корсьны вот тайӧ Комиӧн сёрнитысь том зонъяссӧ? Миян тырмӧны республикаас сэтшӧмъясыс, эмӧсь на? Республикаын эмӧсь на, но быд во, конечно, чинӧ. И сы вӧсна конкурссӧ огӧ ёна часто нуӧдӧй, сы вӧсна мый сьӧкыд корсьны зонъяссӧ. Не то что мый найӧ оз сёрнитны, найӧ сёрнитӧны коминас, но найӧ, шуам, ёнджыка спортӧ пырӧдчӧны, а оз сцена вылӧ. И вот медым сцена вылын петкӧдчыны, сэтшӧм зонъясыс нӧшта этшаджык. Медым кужисны асьсӧ петкӧдлыны, мед эз повны сценасьыс, мед кужисны висьтасьны микрофонӧн, мед кужисны мыйӧнкӧ, гашкӧ, ворсны, кодкӧ гудӧкӧн, кодкӧ гитараӧн, кодкӧ мыйӧнкӧ. Вот сійӧ сьӧкыдджык. Таво кымын пырӧдчысь лоӧ? Таво лоӧ вит пырӧдчысь. Миян колледжысь, гуманитарно-педагогическӧй колледжысь ӧти морт сӧмын, сідзжӧ леснӧй институтысь, Сыктывкарскӧй университетысь, Питирим Сорокин нима университетысь, госслужба академияысь, и вот весиг локтӧ Ухтаса, Ухтинскӧй УГТУ-ысь студент. Кык во сайӧ кор нуӧдлім, сэки вӧлі онлайнын миян став конкурсыс, но всё равно ми нуӧдім онлайнын, видеороликъясӧн, зэв жӧ интереснӧя прӧйдитіс, контактын в основном. И сэки Ухтасаыс тшӧтш пырӧдчыліс нин, мӧд зон, и босьтіс медводдза места. Видимо, сійӧ вдохновитчӧмаӧсь, таво бара локтӧны, и таво лоӧ очно миян колледжын сцена вылын, и локтӧны дзонь автобусӧн с группой поддержки выступайтны миян колледжӧ Сыктывкарӧ Ухтасянь. Пекнича лоӧ, да? Пекнича, да, 3 час лунын Сыктывкарскӧй колледжын. И корам, конечно, группа поддержкиӧс, мед локтісны, но особенно сыктывкарсаяс, да, и леснӧйысь, и университетысь, и академияысь, мед локтісны, шызьӧдыштісны залсӧ, отсыштісны морально, да, асланыс участникыслы выступайтнысӧ. А кыдзи вот тайӧ зонъяссӧ ті аддзан, кыдзи ті кутшӧмкӧ клич, рочӧн кӧ шуны, шыбитан, кутшӧмкӧ тіян положение или кыдзи аддзан? А положениесӧ, дерт, гижам жӧ. Ну, объявляйтам и контактын, шуам, асланым педколледжса страница вылын, сайт вылын. А сідзжӧ мукӧддырйиыс министерство пыр. А таво ми быттьӧкӧ ӧтлаын нуӧдам ӧтув Коми войтыркӧд. И Коми войтыркӧд ӧтув тоже гижалім приглашениеяс, шуам, учебнӧй заведениеясӧ. Если воддза конкурссӧ ми нуӧдім для учащихся и школ, и студентов, таво думыштім, мый нуӧдам сӧмын студентъяслы. И вот мӧдӧдалім письмӧяссӧ по учебным заведениям. Сыктывкарӧ и матыгӧгӧрса районъясӧ, каръясӧ. Сэсся зонъяс шыӧдчисны, ме тӧда, тіянлы ыстісны презентационнӧй роликъяс, сійӧс жюри видзӧдіс и бӧрйисны сэтысь медбуръяссӧ. Сідз ӧд, артмис. Ну, ми кӧсйим нуӧдны отборочнӧй тур. Сэсся друг кӧ лоас уна участник, то найӧ вот ысталісны быдӧн презентация, видеороликъяс. Медым жюриыс бӧръяс вит мортӧс, сы вӧсна мый витсьыс унджыксӧ сцена вылын петкӧдчыны лоас зэв дыр. И кузь лоас конкурсыс, сы вӧсна. А миян таво лоис вит участник всего, и сы вӧсна некодӧс бӧрйыны эз ковмы, ставыс петісны финалӧ, сідз шуасны. Но роликъясыс эмӧсь, да, зэв миян эм жӧ ӧти ролик, ми лӧсьӧдім, ӧти участниклысь ролик бӧрйим, и ӧні кора режиссёрӧс пуктыны, мед телевизор видзӧдысьяс аддзылісны, кутшӧм йӧз кутасны пырӧдчыны тайӧ конкурсас. Кутшӧм том йӧз. Ну, тэ лыддьысян? Ме история кори. Ме велӧдча исторический факультет вылын, и менам дипломнӧй уж Кореякӧд связан. Класс, а мый нӧшта асьсьыд верман висьтавны? А мый ме висьтала, лок лучше петкӧдла. Давай. Ого, кутшӧм тэнад гажа, шуда олан. Лок ёртасям. Давай. Со видзӧдім тайӧ роликсӧ, зэв интереснӧй ролик. Тайӧ роликыс Одыб сиктысь зонкаыс, Василий Габов. Да, велӧдчӧ Сыктывкарса университетын. Зэв креативнӧй роликсӧ вӧчӧмаӧсь. Да, ми сійӧс казялім жӧ. Ӧні том йӧзыс. Вот ті шуанныд, медводдзаыс 2009-ӧдын вӧлі, и ӧнія зонъяс торъялӧ. 2007-ӧдын? Да, 7-ӧдын. И ӧнія вот 23-ӧд вося зонъяс. На, торъялӧны, кутшӧмӧсь сэки вӧлі локтісны тіян дорӧ вермасьысьяс, и кутшӧм талун. Ну вот как раз техническӧй боксянь кӧ видзӧдны, да, уже нин тайӧ дасаяс вонас ёна вежсис, конечно, сэки миян вӧлі дзик ӧти участник, коді вӧчис видеоролик. Сэки сійӧ вӧлі уже вообще не принято на, вӧлі оз на вӧчавны, оз на кужны вӧчны. И приложениеясыс телефонъяс вӧлі на слабенькӧйӧсь. И вот сэки вӧлі миян дзик ӧтик ролик, Эжваса сэки вӧлі участник. И сійӧ вӧчліс ролик, кыдзи туланӧс прямо кыйӧма быттьӧкӧ на вӧрын, и вӧчӧма вот сійӧ ловушка сылы, и мыйкӧ. Петкӧдліс сійӧ роликсӧ. Кстати, сійӧ сэки босьтіс первой, медводдза места. Да, сійӧ зонмыс. А вот А сідзсӧ зонъясыс, наверно, эз ёна вежсьыны, шуам, да? Сідзжӧ тӧдӧны коми кыв, кодъяс участвуйтӧны. Сідзжӧ эмӧсь разнӧйяс, и сэки вӧліны сьылысь зонъяс, и гудӧкасьысьяс вӧліны, и ӧні сюрлылӧны сэтшӧмъясыс. Ӧні тоже лоас ӧти зон, миян вот, но ӧтиксӧ тӧда, мукӧдсӧ эг аддзылы, коді мыйӧн ворсӧ, но миян колледжысь, например, Валентин Булышев ворсӧ гитараӧн. Шуа, но дзик босьт гитаратӧ и ворс. Менам пӧ гитараӧй абу, но ме тэн дасьӧм вая. Главнӧй, ворс. Да, ӧні, наверно, сэтшӧмыс гежӧд, медым гудӧкӧн весиг ворсісны, гудӧкӧн ворсысьяс, наверно, этша, но ме тӧда, мый Володя Трошев весиг тіян участвуйтліс. Володя Трошев участвуйтліс, тоже босьтіс медводдза места. Сійӧ, конечно, вӧлі, наверно, вне конкуренции аслас гудӧкнас и кутшӧмкӧ креативнас, и этійӧ харизманас, кыдз шуасны рочӧн. А вот коркӧ вот медся первой конкурсас ӧти зон ворсіс баянӧн, коркӧ гитараӧн ворслылісны, и колян воддзаыс вӧлі, и ӧні лоас, шуам, век кодкӧ эм. Ну да, татшӧм музыкальнӧй номеръяс сійӧ пыр кыдзкӧ мичмӧдӧны татшӧм конкурсъяссӧ, и дерт, окота бы вӧлі, мед унджык татшӧм зонмыс вӧлі, да, коді кужис мыйӧнкӧ ворсны гитараӧн или гудӧкӧн. А сідзсӧ эськӧ кутшӧм конкурсъяс кутасны мунны тайӧ вот луннас? Мый? Но ӧні наяслӧн куим конкурс: ас йывсьыс висьталӧм, либӧ петкӧдлӧм, либӧ кыдзкӧ креативнӧя, сідзжӧ позьӧ видеоӧн, фотоӧн, сьылӧмӧн, кӧть йӧктӧмӧн, кӧть кыдз. Мӧд конкурсыс, вот, киӧн вӧчасьӧм йылысь, мастер на все руки. Мый найӧ кужӧны кинас вӧчны, таво ми темасӧ босьтім стрӧитчӧм йылысь. И мый вот олӧмас, мый сиктса олӧмын, ӧнія олӧмын коллывлӧ ас вӧчӧм, киӧн вӧчӧм тор. И вот зонъяс вӧчисны разделочнӧй дӧскаяс, подносъяс, вӧчисны тесто гудралан тор весиг, кутшӧмкӧ венчик, новогодняя ёлкаысь, зэв интереснӧй. Прямо видео тоже вӧчӧмаӧсь, зэв интереснӧй видзӧднысӧ. Даже идеяыс интереснӧй. Вӧчалӧны капканъяс, воддза конкурс вӧлі ёнджыкасӧ вӧралан традицияяс йылысь, сэтӧн вӧчалісны капканъяс, вӧралан керка макетъяс вӧчалісны. Мый ещӧ? Коркӧ нуӧдлім конкурс, и темаыс вӧлі игрушкаяс йылысь, и мыйӧн вот водзын мужичӧйяс, батьяс ворсӧдісны челядьсӧ, и вӧчалісны ас вӧчӧм игрушкаяс, шуам, сюмӧдысь. Но гӧгӧрвоана, мый том зонъяс унаӧн, гашкӧ, тайӧс и оз тӧдны. Медым дасьтысьны тайӧ конкурс кежлӧ, налӧн эмӧсь, наверно, кутшӧмкӧ отсасьысьяс. Йӧз, кодъяс дорӧ найӧ шыӧдчӧны, медым найӧ велӧдісны найӧс, мыйкӧ выльтор висьталісны, сійӧ жӧ традицияяс или стрӧитчан традицияяс кузя, татшӧмъясыс кодъяс налӧн. Но ме чайта, быдӧнлӧн эм, мукӧдыс зэв самостоятельнӧйӧсь вӧчӧны ставсӧ асьныс. Тайӧ жӧ именно вот конкурсас, вот видеороликсӧ ыстӧмаӧсь вӧлі, тайӧ вӧчӧм торъяс йывсьыс, вот как раз тайӧ Одыбса зонмыс матыстчӧма Кӧрткерӧсса мастер дорӧ, и ӧтлаын сійӧ сійӧс велӧдӧма вӧчны юркытш сюмӧдысь. Прям сійӧ роликас выйым. Кодкӧ, шуам, асланыс мыйкӧяскӧд, велӧдысьяскӧд, ӧнія университет, колледжъясысь бӧрйӧны учительӧс, шуам, велӧдысьӧс, наставникӧс, коді отсалӧ сідзжӧ даже пилитчыны, тувъясьны, вӧчны сійӧ жӧ капканъяссӧ, макетъяссӧ и сідз водзӧ. Кодкӧ гортас ветлӧ, районас, шуам, кытысь сійӧ локтӧма, и сэтӧн эмӧсь наставник отсасьысьяс, кодъяс отсасьӧны. А коймӧд конкурсыс лоӧ стрӧитчан обрядъяс йылысь. И кутасны зонъяс петкӧдлыны, кыдзи бӧрйыны места, мед керка стрӧитны, кыдзи водзын комияслӧн вӧлі сійӧ примитӧма традицияясыс. Кыдзи срубсӧ вӧчисны, мыйкӧ, гашкӧ, сэтчӧ тэчисны, кыдзи стрӧитлісны сьӧд баня, шуам, да. Кыдзи стрӧитісны житник, мыйла сійӧ стрӧитісны, мыйла сійӧ вӧлі колӧ, кутшӧмӧсь эмӧсь кокъяс и так далее. Зэв жӧ интереснӧ, ме чайта да, интереснӧ коляс тавося конкурсыс. Да, ме чайта да, оз сӧмын аслым участникъяслы интереснӧ, видзӧдысьясыслы. И видзӧдысьясыслы, и мыйла ми татшӧм конкурссӧ нуӧдам, огӧ просто бӧрйыны медбур зонмӧс, шуам, да, а медым зрительясыс тӧдмасисны коми традицияяскӧд, коми культуракӧд, историякӧд, и мед сійӧ аддзылісны асланыс синнас. Кор сійӧ лыддьӧны книгаысь, сійӧ ӧтитор. А кор аддзыласны вот сійӧ обрядсӧ, сійӧ вот запомнитчас дыр кежлӧ. Пырас юрас. Зонъяс найӧ ставныс кутасны петны сцена вылӧ кутшӧмкӧ стилизованнӧй костюмъясӧн, или позьӧ кӧть кыдзи пасьтасьны петны? Кроссовкиӧн, джинсӧн, кыдзи кӧсъян? Или тані всё-таки колӧ, мед вӧлі кутшӧмкӧ вот, сійӧ быттьӧкӧ важ оласногыслӧн духыс вӧлі, сэтшӧм жӧ паськӧмӧн петны? Но дзик эськӧ миян, шуам, дресс-код абу, но официально кыдзи быдлаын, шуам, мый джинсы да кроссовки сійӧ абу сцена вылӧ петан паськӧм. А вот пасьталӧй мыйкӧ мӧдтор, корсьӧй, другӧ ёртъяслыдысь корӧй, гортад ветлӧй и сідз водзӧ. Но сідзжӧ, дерт, бур лоас, пасьталасны кӧ кутшӧмкӧ стилизованнӧй кӧть, гашкӧ, сюрас важ пӧлӧс паськӧм, или уже стилизованнӧй мед кӧ, вӧралан паськӧм, лазъяс да мыйяс. Век сюрлывлӧ зонъяслӧн, сійӧ, дерт, сразу тӧдчӧ, мый мортыс готовитчӧма, мый сійӧ в теме, шуам, да, и видзӧднысӧ интереснӧджык. Мича, и мича видзӧднысӧ. Да, и мича, не то что мый сійӧ джинсӧн да футболкаӧн петас. Ну да. А сцена вылас найӧ асьныс ӧтнаныс кутасны выступайтны или кутшӧмкӧ тоже группа поддержки лоӧ, позьӧ кодӧскӧ? Позьӧ корны вит мортӧдз группа поддержки. Позьӧ кӧть и самопредставление вылас ас йылысь висьталны, мед сы йылысь висьталасны, гашкӧ, весиг сценкаӧн, кӧть сьылӧмӧн, йӧктӧмӧн. И вот сійӧ обрядсӧ петкӧдлігӧн, дерт, гашкӧ, колмасны кутшӧмкӧ отсасьысьяс, медым сійӧ мичаджыка выглядитіс и унджык йӧзӧн. Ольга Владимировна, миян ӧні лоӧ неыджыд реклама, а сэсся реклама бӧрын водзӧ сёрнитам на тайӧ тіян конкурс йылысь, и, гашкӧ, нӧшта на и удитам сёрнитыштны тіян шӧрин йылысь. А ӧні лоӧ реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, и ми водзӧ сёрнитам Ольга Владимировна Рогожниковакӧд «Пера багатыр» конкурс йылысь. Тайӧ конкурсыс мунӧ квайтӧдысь нин миян педколледжын, гуманитарно-педагогическӧй колледжын. Нӧшта со мый кӧсъя юавны. Вот, дерт жӧ, быд конкурсын эм жюри, коді донъялӧ участникъясӧс. Кодӧс ті бӧръянныд жюрияс? Быд во ӧти сійӧ йӧз или вежласьӧны? Жюриыс век вежласьӧ, да, но коралам жӧ опытнӧй жюри членъясӧс, шуам, мӧд во, мед воласны на миянӧ. Но вот таво шуи нин, мый нуӧдам конкурссӧ Коми войтыркӧд ӧтув, сы вӧсна и сійӧн корим жюрияс Коми войтырысь. Вот Олег Амвросьевич Лажанья лоӧ, сійӧ исполкомлӧн секретарь Коми войтырас, республиканскӧй исполкомас. Сійӧ ачыс сідз жӧ пырӧдчӧ Зеленецкӧй театрӧ, сійӧ тӧдӧ сійӧ петкӧдчӧмсӧ сцена вылас, ачыс сэтӧн овлывлӧ частӧ. Сідз жӧ миян лоӧ Людмила Камбалова, сійӧ ачыс уджалӧ Маршаковка библиотекаын. Некымынысь нин разнӧй конкурсъясын вӧлі жюриын, уджсӧ тӧдӧ, весиг вӧлі председатель жюриын. Вот, сідз жӧ ачыс кор велӧдчис школаын, 10 во чӧжыс ветлӧдлӧма драмкружокӧ, сійӧ тоже тӧдӧ сійӧ сцена вывсӧ. И таво корим ещӧ жюрияс Ольга Александровна Лужковаӧс, детскӧй библиотекаса библиотекарӧс сідз жӧ, замдиректора сійӧ сэні. Ми ветлывлам сэтчӧ практика вылӧ студентъяскӧд, и сійӧ миян сідз жӧ нуӧдӧ коми культура кузя, коми традицияяс кузя разнӧй мероприятие, занятиеяс. Став йӧзыс тӧдӧны коми культура, ставыс жюрияс век тӧдӧны коми кыв. Ми коралам жюрияс йӧзӧс, кодъяс разнӧйджык районысь, разнӧй организацияысь, Дом дружбысь частӧ Ёртасян керкаысь олӧны, коми культура шӧринысь корлывлам жюрияс йӧзсӧ. Алексей Рассыхаев частӧ пыравлӧ миян жюриӧ, шуам, разнӧй конкурсъясӧ, коді туялӧ коми культура, традицияяс, кывсӧ. Вот, сы вӧсна жюриыс, шуам, компетентнӧй и независимӧй. Стрӧг абу жюриыс, ёна кутас стрӧга донъявны. Но ог шу, мый стрӧг жюриыс, но жюриыс миян честнӧй, компетентнӧй, бӧрйӧны медбурсӧ. А бӧрйынысӧ, кстати, зэв сьӧкыд, мукӧддырйиыс зонъясыс прям сэтшӧм разнӧйӧсь, ставыс интереснӧйӧсь, бӧрйынысӧ сьӧкыд. А зонъяслӧн репетиция сяма вӧліны нин тайӧ вот мероприятие водзвыв? Но сы вӧсна мый зонъяс ставныс разнӧй учебнӧй заведениеысь, найӧс репетируйтчӧны ас костаныс. Но ми, дерт, корам тайӧ неделяс, тайӧ вежонас волӧй, видлӧй миянлысь сценанымӧс, но пока тай некод на эз волы, но сьӧкыд жӧ, велӧдчӧны сёрӧдз. Но, гашкӧ, воласны, видласны. Но ме чайта, мый бура кӧ готовитчасны асланыс сцена вылын, то любӧй сцена вылын вермасны петкӧдчыны. Ме тӧда, мый миян республикаын татшӧм сяма вермасьӧмъяс эмӧсь жӧ, шуам, Кулӧмдінын «Туган» мунӧ, Йиркап этнопаркын миян вӧлі Ыбын. Сэні зонъяс ёнджыкасӧ ордйысьӧны ывла вылын. Но мыйкӧ котралӧны лызьӧн да, мыйкӧ лыйсьӧны да, кутшӧмкӧ сэтшӧм более сэтшӧм физическӧй упражнениеяс, да, быттьӧкӧ сэтшӧм ордйысьӧмъяс. Дерт, интеллектуальнӧйыс эм жӧ. А тіян тані артмӧ сӧмын сцена вылын вермасьӧмыс. Ті чайтанныд, кытӧн кокньыдджык? Вот кор тэ улич вылын котралан да мыйкӧ лыйсян, или вот тадзи, кор сцена вылын петкӧдчан? Но ме думысь кӧ, наверно, сцена вылас сьӧкыдджык петкӧдчынысӧ, но мӧд боксянь кӧ видзӧдлыны, кутшӧмӧсь сэсся зонъясыс. Найӧ кӧ дзик спортсменъяс, наяслы, дерт, кокньыдджык ывла вылын котравны, силасӧ петкӧдлыны, а эмӧсь жӧ зонъяс творческӧй йӧз, кодъяс кужӧны сьывны, йӧктыны, кывбур висьтавны, кодъяс петкӧдчӧны сценаын, гӧлӧссӧ вежлалӧны. И, дерт, налы, гашкӧ, абу и сьӧкыд, кыдзи Владимир Трошевлы, шуам, выступайтны сцена вылын. Но в основном, конечно, кор корсям на зонъяссӧ, участникъяссӧ, сьӧкыд корсьны сэтшӧм коми зонъяссӧ, кодъяс оз повны сценасьыс. Сцена всё-таки страшнӧйджык. Йӧзыс унджык видзӧдӧны, чем тэ спортивнӧй состязаниеын котӧртін, и тэнӧ некод нин сэтысь оз аддзы, кытӧн тэ сэтӧн помалін котӧртнысӧ. Ну да, сійӧ, конечно, абу кокни, наверно, особенно торйӧн зонъяслы, кодъяс, гашкӧ, школаас велӧдчигӧн ли институтын велӧдчигӧн некор оз петавлыны сцена вылӧ. И сійӧ, дерт жӧ, наверно, кутшӧмкӧ стресс всё равно налӧн лоӧ выступайтігас. Дерт, дерт, бӧръя кадас, тем более, мый школаясас этшаджык кутісны пырӧдчыны кружокъясӧ, и сьӧкыдджык вот сійӧ кыскыны найӧс сцена вылас. Но кодъяс видласны, налӧн мыйкӧ артмас жӧ, и найӧ сэсся кыдзкӧ, наверно, весиг самооценкаыс наяслӧн кайӧ, качӧ, и Мӧдысь петны абу нин сэтшӧм страшнӧ. Да, а карса зонъяс, вот коді карын велӧдчисны, карын чужлісны, сэтшӧмъясыс ӧд, наверно, тіян эз на некор участвуйтлыны. Но карса дзик ставнысӧ, конечно, ог нин помнит, но ставныс обычно кутшӧмкӧ районысь локтӧмъяс, кодъяс велӧдчӧны карын. Медъёнасӧ, конечно, Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс район, Ижма, Луздор район, Удораысь кор сюра олӧны. Вот тайӧ районъяс медся коми зонъясыс, шуам, да, и кодъяс сюрлӧны, конкурс вылӧ волӧны. Но сідзкӧ коми зонъяс эмӧсь на. Эмӧсь на. Бура сёрнитысь коми зонъяс. А ме тӧда, мый тіян колледжын нӧшта на и нывъяслы татшӧм сяма, татшӧм жӧ конкурс «Зарни кодзув» мунас. Тайӧ, наверно, водзджык заводитчис конкурсыс. Да, сійӧ заводитчис нин 96-ӧд воын. Ме сэки ачым на самӧй велӧдчи колледжын и как раз участвуйті сэки на велӧдчигӧн ачым тайӧ конкурсас, медводдза конкурсас. И сысянь ми нуӧдім нин тайӧ конкурссӧ, наверно, 11-ӧдз ли 12-ӧдз. Нывъясыс всё-таки унджыкӧнӧсь, окоталуныс налӧн ыджыдджык, и сцена вылын петкӧдчыны найӧс ёнджыка окотитӧны, и сы вӧсна нывъяслы быд кык-куим во нуӧдам тайӧ конкурссӧ. Сідзжӧ фольклорно-познавательнӧй, не сӧмын асьнысӧ мичлунсӧ петкӧдлыны, а вот традицияяс тӧдӧм, костюмъяс тӧдӧм. Например, куклаяслы костюмъяс вуралӧны район, разнӧй район быттьӧкӧ найӧ петкӧдлӧны костюмнас. Кутшӧмкӧ тоже чачаяс вӧчалӧны, украшенияяс вӧчалӧны коми стильын, шуам, коми узоръясӧн. А сэсся коді вермӧ тайӧ «Зарни кодзувас», найӧ кытчӧкӧ водзӧ вед мунӧны? Райда? «Зарни кодзувас», да, пырӧдчӧны Райда сэсся. Райда. А позьӧ оз ӧткодявны вот тайӧ «Пера багатырсӧ» да Райдасӧ, всё-таки тайӧ ӧткодь кодь конкурс или уровеньыс абуджык сэтшӧм? Шуам, вот миян эм республиканскӧй Райда, да, коді мунӧ ёртасян керкаын, зэв сэтшӧм торжественнӧй обстановкаын, и «Пера багатыр», коді мунӧ педколледжын. Гашкӧ, вылӧджык тшупӧдӧ позьӧ лэптыны «Пера багатырсӧ». Став республикасьыс, не только велӧдчанінъясысь мед локтісны сэтчӧ зонъяс, но и, шуам, сиктын олысь кутшӧмкӧ. Сиктын олысьяскӧд ми вот кык восаяс нуӧдлім, да, волісны Луздор районысь, шуам, школьникъяс, школьник участвуйтліс. Но ме чайта, по уровню, гашкӧ, ӧткодь сяма. И торжественностьыс сійӧ зависитӧ уже, наверно, от внешнего оформления залсьыс, да, ыджыд экранысь, да, мый да май, да, сідзжӧ мунӧ зэв гажа, зэв кыпыда. Медся ёна сійӧ, конечно, влияйтӧ, кыдзи готовитчисны участникъясыс, кыдзи петкӧдчасны. Но обычно эз на вӧлі сэтшӧм случай, мед петісны да джӧмдісны. Век мыйкӧ висьталӧны, век мыйкӧ петкӧдлӧны, век мунӧ долыда, кыпыда. Но ме чайта да, ещӧ на Райда сэтшӧм паськыда мунӧ, сы вӧсна мый нылыс да, тэ шуин, унджык нылыс, быд районын первой мунӧ конкурс ӧти во, сэсся мӧд вонас медся буръясыс. Но ме чайта да, «Пера багатыр» коркӧ кутасны и районъясын нуӧдны. Гашкӧ, колӧ заводитны, медым школасянь нин кыпӧдны коми зонъяссӧ. И коми кывъя зонъясыс мед эз повны петкӧдчыны и сёрнитнысӧ коминас, шуам. Сэтшӧм конкурсъяс ещӧ сы вылӧ направитӧма, медым коми кывсӧ эз жӧ кӧть вунӧдны, да. Шуам, ставным эськӧ кыдъя рочӧн сёрнитам, но мед кӧть кыдъя рочӧн, но не сӧмын рочӧн, кыдзи пыран сиктса магазинӧ да ставыс нин рочасьӧны бӧръя кадӧ. А вот кутасны кӧ школаясас нуӧдны сійӧ конкурссӧ, сійӧ, гашкӧ, да ещӧ призъяс на кӧ лоасны бурӧсь. Наверно, коми зонъяс тоже думыштчасны, гашкӧ, и позьӧ участвуйтыштны. Вот тіян национально-культурнӧй шӧрин. Таво, ме тӧда, тіянлы 30 во нин, да, шӧриныс. Да, ноябрын. Да, ноябрын лоӧ ыджыд гаж тіян. И ме коркӧ вит во сайын вӧчлі передача, и вӧлӧмкӧ, вот тайӧ шӧриныс сы мында удж нуӧдӧ. Миян кадыс этша нин коли, 5 минут. Но, гашкӧ, тайӧ 5 минутнас неуна висьтыштанныд, вот мый сяма тайӧ тіян шӧрин, кодъяс сэтчӧ локтӧны, мый могысь тайӧ лӧсьӧдӧма шӧринсӧ том йӧзыслы, студентъясыслы. Но лӧсьӧдӧма сійӧ жӧ могнас, медым паськӧдны коми культурасӧ, традицияяссӧ студентъяс костын. Медым найӧ эз вунӧдны сійӧс. Нуӧдалам мастер-классъяс коми культура кузя, зэв паськыда. Зэв интереснӧ, кинас вӧчасьнысӧ студентъяслы зэв окота. Вот разнӧй фестивальяс, конкурсъяс, культура лунъяс нуӧдам, кытчӧ волывлӧны районысь разнӧй коллективъяс, шуам. Кор вӧлі автобус, вермим ветлыны кытчӧкӧ районъясӧ, ӧні автобусыс абу. Вот. И нуӧдалам класснӧй часъяс, сійӧ жӧ костюмъяс йылысь висьталам, национальнӧй инструментъяс йылысь, шегйысь ворсам, интеллектуальнӧй играяс нуӧдам, быдсямасӧ. Артмӧ, сэтчӧ том йӧзыс локтӧны, вот шуам, первой курс да локтісны студентъяс, налы гажтӧм, дерт жӧ, найӧ гажтӧмтчӧны горт синыс, ёртъяс синыс, мам-бать синыс. Да, найӧс коралам землячествоясӧ, районъяс кузя. Вот Кӧрткерӧскаяс мед ӧтувтчасны, мед отсасясны ӧта-мӧдыслы сідзжӧ, первой курсникъяслы мед третьей курсникъяс мыйӧнкӧ отсыштісны. А кодъяс спортӧ радейтчӧны пырӧдчыны, вот нуӧдалам волейбольнӧй соревнованияяс, шуам, между землячествами. Или землячество пытшкын, вот ӧні нуӧдлім Кулӧмдін землячествоын студентъяс верстьӧ йӧзкӧд. Шуам, вермасисны. Ӧні нуӧдлім дзик воддза неделяс Кӧрткерӧскӧй землячествоын сідзжӧ. Студентъяс вермасисны верстьӧяскӧд. Вот. И ме кор вот вӧчи тайӧ передачасӧ, ме дерт жӧ юалі сэки том йӧз йылысь, кодъяс найӧ велӧдчӧны на вӧлі, мый тіянлы сетӧ вот тайӧ шӧринас волӧмыс, и найӧ ставныс шуисны: ми татысь аддзим зэв бур ёртъясӧс, зэв бур йӧзкӧд тӧдмасим. Сідз ӧд, наверно, да, тайӧ? Кор найӧс велӧдчӧны асланыс группаын, найӧс мукӧдсӧ пӧшти оз аддзывлыны, и уджныс уна, гортса уджныс уна, и кор татшӧм мероприятиеясас пырӧдчӧны, найӧс тӧдмасьӧны мукӧд группаысь, мукӧд корпусъясысь студентъяскӧд, асланыс районысь ещӧ. И дерт, найӧ ёртасьӧмыс паськалӧ. Ольга Владимировна, зэв ыджыд аттьӧ, мый талун волінныд миян студияӧ, миян кадыс этша нин коли. Ме чайта да, вот тайӧ тіян национально-культурнӧй шӧрин йылысь колӧ торъя уджтас вӧчны, коркӧ воланныд на юбилей водзвылад, артас коркӧ. И сиа, дерт жӧ, мед «Пера-богатырӧ» вермасьӧм конкурс тіян муніс зэв бура, пекнича. Аттьӧ. И кора телевизор видзӧдысьясӧс ветлыны педагогическӧй колледжӧ, сійӧ кӧні тіян лоӧ, тайӧ адрессӧ висьталӧй. Октябрьский, 24. Кытӧн тіян главнӧй мыйкӧ? Главнӧй корпус. Корпусыс, да. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ тіянлы, мый корлінныд. Да, а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Ольга Владимировна Рогожникова, гуманитарно-педагогическӧй колледжын национально-культурнӧй шӧринын велӧдысь. Ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.